Evo go Safa je težo pijane. Ne možeš da napred, idem čekor napred. Ne idem što da upravim. Da li ne sam na pogreb, saka da spija. Te pozdrava Amerikan. Ajde Striko Safet! Kako Striko? Možeš da odiš? Ili ja to odnesi mi do doma? Ha? Saka da te nesi me? Popoleka, Striko. Gdje? Lele, Striko, popoleka. Da dojdem? Ave, da dojdem ako ne, ajde. Naši sme nije. Gdje je kota nasrana? A, nema kondicija za nas. Te levo. Levo, kako je levo? Lele, popoleka bi. Čorbađi. Kondicijon. Bea da ga odnesi male, greo te. Daj be. Čekaj. Ove fotate onda. Ale, Safet. Kad te odnesi me bek, ja dupniš glata. Daj, ovdje fati gaske te snimi. Ajde, be fatajte go. Ajde, Striko. Ajde, Striko. Ajde. Mnogo spijan. Ne. Poleka bi. Na internet ne čekam. Ne, kako v internet se gleda čamoto na kamera su ženskata. Vidi zdrav i živ. Evo i Mirka ne pijan. Bam, rm, bađum, bam. Dajem pozdrav. Safet. Biste da živi i gospoda ize. Snata gleda, Snata te gleda, Bea nasrana. Lel, beja me nasra da otrnji me, bege. Kavadarci je snata. Evo ja te gleda. Ete ovaj Striko mi Safete. Ne, Aren malce, ne je pijan, znaš, ovaj dobar čovjek, Striko mi je. Ona malce go Mu se snejarne, malce, ma falu na gospo se drži na nozi. Šeher. Malce, ajde. Ne da rečete pijan, to Evo, ja, domakine, ne mi je za nego. Preprava. Te pozdrava Striko mi Safet, evo, slušaj ga. Evo, saka da plači. Pozdravio, Striko. Bili pravedna, da si zdrava i živa. Sreća gore da ti daj godina. Novije godini. Pozdravena da vidiš i zdravi živi dečine se. Hvala Italiji kad te pozdravu. Toliko. Gospod Resulallah, Hazretlica na Muhammed be kamer. A, uma blago. Resulallah. Odi me, Dudina na volcite. Bađum, bam. Nima me radio. Da veće radiota. Poleka, ne brzo, kje to nesi me dodam. Poleka. Ej! Ne, te gleda snati Za tebe. Avstralija te gleda. Ne, ja Te vas Striko. gledat. Se gleda čauto su ženska. Ajde, sad tuga kje si još sam do tamo. Ne, već go ne. Go zna. Da ne vika ženata. Čekaj, smiri se, pušti. Ajde, naš, znači su vi. Ne bre, i na krče. Lele. Ajde. Aman bi se kao, lele, čekaj. Gotovo. Puštete ga, are, gotovo, puštete ga. More, puštete ga. Pušti ga, je možda Amerikan. Bega, ingin. Zemi go većao.